Ég ætla sérst að byrja því að velta hérna fyrir mér og frábært að sjá ykkur hérna þennan mikla fjölda af þessu öfluga fólki sem samankomi hérna á viðskiptaþingi og gaman að heyra Frosti að það uppselt fyrir viku síðan. Og ég veit að einhverjir voru að koma stað sem voru að biðlista bara voru að fá að vita það í dag að eru komið stað og mjög ánægilegt. Og ég ætla að velta hérna fyrir mér með ykkur hver sé munurinn á einkageiranum, opinbera geiranum, hvað við eigum sameiginlegt og mikilvægi samvinnu, ræða hana. Og varpa fram þeirri spurningu svo Guðfinna sagði hvort hægt sé að líta á opinbera og hérna reka það eins og einkafyrirtæki eða ekki. Og það ánægilegt að geta sagt frá því að forsætisráðuneytið hefur átt mjög gott samstarf við viðskiptaráð og meðal annars á grundvelli McKinsey skýrslunnar og á samráðsvettvangi um aukna hagsæld og í fleiri verkefnum. Og þessi vinna hefur skilað sér inn í stefnumótun hins opinbera á ýmsum sviðum. Og má í raun líka við stefnumótuna vinnu hjá fyrirtækjum og sem dæmi get ég nefnt stefnumótununa betri heilbrigðisþjónusta, tillögur hagræðingarhóps ríkisstjórnarinnar og einföldun regluverks. Og við sem vinnum á vettvangi hins opinbera verðum að muna það hverja einustu mínútu að atvinnulífið grundvöllur samfélagsins og þar með undirstaða þjónustu og velferðar. Það getur hins vegar verið bæði eðlilegt og rökrétt að unnið sé út frá mismunandi nálgun og forsendum annars vegar hjá atvinn- og viðskiptalífi og hins vegar hjá hinn opinbera og að við virðum hvert annað sem nauðsynlegar hliðar á sama peningi. Við megum aldrei missa sjónar á því að við erum púst í sömu myndinni og ein heild. Við erum ekki aðskildar fylkingar sem sífellt gera kröfur hvor á aðra. Nei, við erum eitt lið sem segja má að skipi eiginlega landslið Íslands, auðvitað ásamt fleiri leikmönnum. Landslið sem á að skila sameiginlega öflugu samfélagi sem getur keppt við aðra þjóðir. Lið sem eftirsóknarvert að fá sæti í og við stolt af að spila fyrir. En hvað skyldi vera líkt og ólíkt með þessum geirum eða liðsmönnum? Jú, atvinnulífið stefnir að auknu umfangi arðbærar starfsemi og fjölgun starfa þegar aðstæður á markaði og efnahagsumhverfi hagstæðar. Hið opinbera verður vissulega líka að haga seglum eftir vindi, en verður þó að halda áfram að veita vissa grunnþjónustu óháð efnahagsástandinu á hverjum tíma og að því leiti að mæta þörfum markaðarins innan gæsalappa hverju sinni. En það hins vegar ekki og á ekki að vera markmið hjá hinu opinbera að fjölga störfum eða auka umfang rekstrar. Og alls ekki þegar ríkissjóður rekið með afgangi. Og í því sambandi getum við litið til normanna og hvernig þeir ráðstafa norska olíusjónum, en sérst, hagnaðu olíuvinnslu ráðstafað í þennan sjóð í stað þess að ríkissjóður bólgni út og þá eru fjármunir lagðir í erlendar fjárfestingar fyrir komandi kynslóðir og stærð olíusjóðsins nú 110.000 miljardar íslenskra króna eða 5 sinnum hærri fjárhæð en norsku fjárlögin. En aukin ríkisútgjöld og fjölgun starfa getur þó reynst óhjákvæmileg á tilteknum sviðum, svo sem þegar sjúklingum og öldruðum fjölgar og nemendur og öllum skólastigum verða fleiri í takt við íbúafjölgun. Og öldrunarþjónustan, sem nú mikið í umræðinni, dæmi mjög umfangsmikið verkefni sem við öll verðum einfaldlega að fara að ræða opinskátt hvernig við ætlum að mæta í framtíðinni. Þetta verkefni sem varðar allar fjölskyldur og hefur mikil efnahagsleg áhrif og bæði forma viðskiptaráðs og forsætisráðherra komu inn á það hér áðan. Og vissulega eigum við ýmislegt sameiginlegt viðskiptalífið og hið opinbera. Þannig á markmið hins opinbera að vera að auka framleiðni og skilvirkni, bæta þjónustu og hagræða á sama hátt og hjá viðskiptalífinu og að samsetning starfsfólks og sérfræðinga breytist í takt við breytingar og verkefnum. Var svolítið skondir að horfa hérna Frosta, sko, ég var náttúrulega búin að semja þetta löngu áður en að ég hlustaði á ykkur, endur svona smá svona sami tónninn. Og að þessu leiti gilda sömu lögmál hjá hinu opinbera og í einkageiranum. Gangvirkið hjá báðum aðilum þarf að virka og vinnubrögð okkar allra, bæði einkagerans og opinbera gerans og starfsemi, hefur efnahagsleg áhrif. Það því afar mikilvægt, kemur svona krútleg læra, það ekki? Að þessir geirar tali reglulega saman, eins og við höfum verið að gera á mörgum sviðum og horfið þá út frá heildarhagsmunum til langs tíma. Og við eigum í raun að haga okkur eins og við séum í langtíma sambandi,
þar sem báðir aðilar eiga sífellt að vera á tánum og meðvitaðir að halda sambandinu góðu. Og eitt af því mikilvægasta og áhugaverðasta sem ég hef gert í mínu starfi að heimsækja hagsmuna aðila í atvinnu og viðskiptalífi á þeirra eigin vettvangi. Í einu stóru verkefni var það til dæmis mikill lúxus að heimsækja viðskiptaráð, samtök verslunar og þjónustu, samtök í sjávarútvegi og bændahöllina nánast á sama deginum og finna sömuleiti ólík viðhorf og nálgun en fyrst og fremst að hlusta á þessa mikilvægu aðila í samfélaginu og reyna að finna jafnvægi á milli ólíkra sjónarmiða, finna það sem getur sameinað en ekki einblína á það sem getur sundrað. Og líkt á krútlegu fullorðnu hjónin á myndinni að þá eigum við að geta verið sátt hvort við annað. Já, við eigum að leggja aukna áherslu á að horfa heildarhagsmun okkar allra til langs tíma, eins og aðrir hafa komið inn á hér í dag. Landslagið í samfélaginu breytist sífellt örar, bæði vegna þróunar í alþjóðasamfélaginu og hér á landi. Og eins og við þekkjum öll ferðaþjónusta nú á fleygiferð og mjög margir fylgjast með því hvernig þessi mikilvæga grein munu þróast bæði innan einkageirans og hjá hinu opinbera. Stjórnkerfið að mæta þörfum þessara mest skapandi gjaldeyrisgreinar þessar mundir og leið að hlúa að okkar hefðbundnum greinum eins og sjávarútvegi landbúnaði innaði? Hvað með verðmætasköpun á sviði tónlistar, kvikmynda og annara menningargreina? Erum við nægilega vakandi þar? Hér sem annars staðar leitumst við hjá hinu opinbera við að finna jafnvægi. Og þetta kemur nú svolítið svo í vörn eftir ræðu formans viðskiptaráðs, en það reyndar svo að íslensk stjórnsýsla telst almennt mjög smá í alþjóðlegum samanburði. Okkur ber að byggja hér upp stjórnsýslu sem hliðstæð stjórnsýslu annarra landa með mun færra starfsfólki. Og við höfum reyndar fengið hól frá alþjóðasamtökum fyrir góð vinnubrögð, mikla sérfræði þekkingu og sveigjanleika. Og mín reynsla eftir 20 ára vinnu í þremur ráðuneytum til dæmis að aðstoðamenn ráðherra sem margir komur einkageiranum oft mjög hissa á álæginu innan stjórnsýslunar og löngum vinnudögum. Já, við þurfum að sinna fjölbreyttum verkefnum sem betur fer og vera tilbúin til þess að setja okkur inn í margvíslu viðfangsefni á hverjum degi. Og við búum líka flesta því að hafa unnið mismunandi störf á almennu vinnumarkaði frá unglingsárum sem eru forréttindi og ég til dæmis bæði fiskvinnslu og tískuverslu, svo ég nefnir dæmi, allt gríðalega góð reynsla. Og það getur verið styrkleiki og veikleiki í senn hjá íslensku stjórnsýslu hver fámenn hún og styrkleiki að mínu mati ef við gætum þess að hafa ekki ofmarga bolta á lofti á sama tíma. Við mættum forgangsraða betur og vinna betur sem ein heild innan stjórnsýslunar, sameinast og þjónustu eins og við værum eitt fyrirtæki að því leiti. Og það kostur að boðleiðir almennt mun styttri hér en í öðrum löndum og kerfið á að vera einfalt og aðgengilegt að eiga samráð. Og við eigum að vinna með styrkleika smæðar kerfisins. Og sveigjanleiki mikilvægur og fyrir alþingi líkur nú frumvarp til lagabreytingar og lögum stjórnar á Ísland sem ætlað að byggja stoðir undir aukinn sveigjanleika bæði að þér varðar stofnanastrúktúr og starfsmenn. En lítum aðeins nánar á það hvort raunhæft sé að horfa á hið opinbera eins og fyrirtæki sem Ísland HF. Ég vann meðal annars með þessa nálgun í fyrirlestra á vettvangi OECD og það holt fyrir mig og okkur sem vinnum í stjórnsýslunni að velta þessari spurningu fyrir okkur út frá ýmsum sjónarhornum. Ljóst að ýmislegt sameiginlegt með hinu opinbera og fyrirtækjum. Þar má nefna skýra sýn og forystu, ég get nefnt þar samstarfsyfirlýsingu ríkisstjórna til 4 ára og ýmsar ákvarðanir ríkisstjórna og hins vegar ársfundi fyrirtækja og samþykktir stjórna og stefnumótun og ársskýrslur. Þá má nefna það hvernig við römmum inn breytingar, tillögur nefnda hjá hinu opinbera og niðurstöður teima hjá fyrirtækjum og ég tel að við hjá hinu opinbera getum gert miklu meiri því að vinna teimisvinnu. Innleiðing í fösum, við vinnum litla og stóra sigra, stígum skref áfram og aftur á bak og efnahagsskilyrði hafa áhrif bæði á hið opinbera og einkageirann. Og við gerum að mínum mati of mikið af því að slökkva elda, það alltof algengt hjá hinu opinbera orku okkar fari það og við viljum leggja meiri áherslu á stefnumótun til langs tíma og nýtt frumvarp til á opinber fjármál sem að forsætisráðherra kom inn á sem liggur nú fyrir alþingi mikilvægt skref í þá átt. Markmiðið með því markvissari stýring fjármála og þar með efnahagsmála en langvarandi stöðuleiki vissulega forsenda slíks umhverfis og í slíku umhverfi liggja mikil tækifæri fyrir okkur öll eins og ræðumenn hafa komið inn á hér í dag.
En það líka ljóst að ýmislegt greinir opinbera geran frá einkageranum og ef við líkum ráðherrum við forstjóra eru þeir í raun ráðnir innan gæðslappa í 4 ári senn og hafa því í raun ekki langan tíma ef við veltum í fyrir okkur innan þröngs lagarama til þess að vinna ýmsum breytingum samkvæmt áherslum sínum og ríkisstjórnarinnar. Forstjórinn ræður ekki yfir öllum ráðuneytum, heldur yfir sínu ráðuneyti, þar sem stjórnarskráin okkar gerir ráð fyrir því og við búum við síló að þessu leyti á Íslandi eins og til dæmis í Danmörku en erum ekki fjölskipa stjórnvald eins og til dæmis í Svíþjóð. Nú stjórnendurnir, þeir koma frá tveimur ólíkum hluthafahópum þegar er að ræða tveggja flokka stjórn, en hluthafar eru þó í raun allir landsmenn. Þá eru mun fleiri hagsmunaaðilar sem geta haft áhrif á framvindu ákvörðunar hjá hinu opinbera en í einkafyrirtækjum. Og segja má að aðalfundir séu haldnir við kosningar á 4 ára fresti. Og starfseminni eru markaðar mun þrengri skorður en hjá einkafyrirtæki, meðal annars vegna ákvæða stjórnarskrár og stjórnsýslulaga, krafna gagnsæi og vegna lagalegrar umgjarðar opinbera starfsmanna, svo ég nefni dæmi. Og erfitt getur verið að finna og miða við tiltekna árangursmælikvarða hjá hinu opinbera og mælikvarða geta jafnvel stangast á eins og til dæmis varandi nýtingu náttúrunar og náttúruvernd. Já, innleiðing breytinga alltaf áskorun eins og hann kom inn á hann fyrirlesarinn hérna í dag líka hjá einkageiranum og hefur vissulega reynst krefjandi hjá hinu opinbera í gegnum tíðina. Tillögur að kerfisbreytingum og hagræðingartillögur liggja nú fyrir og sumar hafa þegar verið innleitar og aðrar eru í undirbúningi. Og ég geti auðvitað tekið hér fjölmörg dæmum það þegar mismunandi kraftar og hagsmunaðilar í samfélaginu takast á þegar skera á niður eða auka ríkisútgjöld, breyta, hagræða eða flytja til verkefni og því þekki mörg dæmi vel meðal annars úr fjölmjöla umfjöllun. Og allt eru þetta auðvitað aðila með mismunandi forsendur, samþyktir og hagsmuna baki, aðila sem vilja og eiga að hafa áhrif. Og enn og aftur verkefni okkar þá að finna jafnvægi á milli mismunandi hagsmuna. Og ef til vill augljóst að breytingar eigi hreinlega að vera erfiðari hjá hinu opinbera en á einkamarkaði. Hjá fyrirtækinu Íslandi HF, sem allir sem eiga sæti á viðskiptaþingi hérna núna 2015 og allir hinir sem ekki eru hér, hver einasti landsmaður eru hluthafar í. Það erum við öll sem eigum hið opinbera, hvern einasta stól, hvert einasta starf, hvert einasta tæki og hvert einasta verkefni sem unnið annaðhvort hjá eða á vegum hins opinbera. Og við erum í vinnu hjá ykkur, ríkisstjórnin og við sem vinnu fyrir hana og líka fjölmargir einkaaðilar sem veita þjónustu á grundvelli samninga alla daga ársins. Og með hvaða hætti nauðsynlegt að opinberi geirin skeri sig frá einkageiranum? Jú, sjálfstæði lykilstofnana nauðsynlegt og eitt skýrasta dæmið dómstólar sem sjálfstæðir gagnvart stjórnmálum og öðrum þáttum ríkisvaldsins. Ákveðin stöðuleiki vissulega nauðsynlegur og stundum til dæmis sagt við mig að ég sé nýjungagjörn og ekki væri gott ef allir væri þannig, ég það líka einhverja sem toga mig niður og hjálpa mér að segja nei. Vegna þess að ofmiklar og öra breytingar þar geta aukið hættu á mistökum og ósamræmi, valdið óöryggi og ójafnræði meðal borgaranna og jafnræðisreglan ein af grundvallarreglum í opinberri stjórnsýslu og við vinnum samkvæmt skýrum lagarama. Það ýmis tækifæri til breytinga hjá hinu opinbera og það liggja meðal annars í auknum sveigjanleika í stjórnsýslu með því að draga úr hólfun ráðuneyta og stofnana og hagræðum leið meðal annars með aukinni miðlæri stoðþjónustu. Og tækifæri liggja líka í sveigjanlegri starfsmannastefnu, þannig að starfsmenn verði ráðni til fyrirtækisins eða stjórnsýslunar í heild. Og við getum aukið hvata til nýsköpunar og umbun í takt við árangur, til dæmis hjá forstöðumönnum og í auknum mæli byggt á langtíma stefnumörkun. Og við getum forgangsraða betur og aukið skilvirkni. Þá getum við unnið enn frekar að einföldu regluverk sem að hefur verið komið inn á hér í dag, þar sem mikil tækifæri til að bæta þjónustu og einfalda stjórnsýslu í senn og ekki síst með því að auka rafræna þjónustu enn frekar. En ágætu gestir á viðskiptaþingi. Ég get ekki staðist það að skjóta aðeins á félaga mína hjá viðskiptaráði sem hafa undirbúið þetta þing svona frábælega og sagt The computer says yes,
í mjög mörgum tilvikum í daglegum störfum stjórnsýslunnar. Og ágætt dæmi eru rafræn skattframtöl sem að ríkisskattstjóri hefur innleitt. Og að því að hann ætla líka að tala hérna í dag, þá get ég líka nefnt framkvæmt skuldaleiðréttingarinnar allt frá fyrst, og þannig við tala þetta sem verkefni stjórnsýslunnar, allt frá fyrsta skrefi því flókn og umfangsmikla verkefni til framkvæmdar sagði allt kerfið og þar með tölvan einfaldlega já. Og í þessu verkefni leitu fjölmargir aðilar hjá hinu opinbera og einkageranu saman hesta sína, fjármálastofnanir, tölvufyrirtæki, grafíkerar, ýmsir ráðgjáður og einkageranum og ráðuneyt og stofnanir. Og það var ekki síst ríkisskattstjóra hans samstarfsfólk sem sá til þess að tölvan segði já. Og sú stofnun hefur reyndar nýlega gengið í gegnum mikla breytingar og sameiningar sem að fari verður yfir hérna eftir. Og við megum ekki gleyma því að okkur hefur tekist mjög vel upp á mörgum sviðum við byggingu innviða samfélagsins. Og að það engin tilviljun að við erum í fremstu röð á ýmsum sviðum í alþjóðlegum samanburði. Og í þeim tilvikum hefur tölvan mæntanlega oft sagt já. Stjórnvöld og viðskiptalífi hafa til dæmis unnið saman uppbyggingu innviða á sviði fjarskipta hér á landi. Og á forsætisráðherrafundi í Bretlandi nýsköpun að þá kynnti hugbúnaðarfyrirtæki Mentor starfsemi sína og átti í samningagerð við Breta í kjölfar fundarins. En þá kom í ljós að bygging innviða fjarskipta í Bretlandi var komin skemmra á veg en hér á landi sem hafði þau áhrif að einkaskóli gat ekki nýtt sér hugbúna Mentors vegna skorts og tölvutengingum milli skólans og heimila. Slík tenging var á 5 ára áætlun hjá Bretum. Og þetta minnir okkur Íslendinga á hve vel við erum stödd á þessu sviði, okkur finnst öllum foreldrum sjálfsagt að geta verið tengd við mentor og mörgum öðrum sviðum. Við getum því brugðist hratt við þegar svo ber undir og það eru forréttindi, ekki síst þegar upplýsingateknin annars vegar. Og það gaman að nefna það að þessi fundur sem satt, árlegur fundur forsætisráðherra Bretlands, Norðurlandan og Eystrasaltsríkjana, sem svona óformlegu vinnufundur ráðherranum nýsköpun, að hann verður að tillögu forsætisráðherra haldin hér á landi núna í haust og mun vonandi hafa jákvæð áhrif á nýsköpun hér á landi. En ágætu gestir á viðskiptaþingi. Í lokin má draga þetta saman í nokkrum orðum. Það viss eðlismunur á milli hins opinber og einkamarkaðar, meðal annars mismunandi lagarami og kraftar gegn breytingum. Við eigum margt sameiginlegt og eigum að vinna í auknumæli að sameiginlegum heildarmarkmiðum sem eitt landslið. Og það meðal annars sameiginleg markmið okkar að auka framleiðni og veita betri þjónustu með því að hagræða. Og sveigjanlegri vinnumarkaður vissulega æskilegt markmið hjá hinu opinbera. Og starfsemi beggja, einkamarkaðar og opinbera markaða hefur hafa mikil efnahagsleg og samfélagsleg áhrif. Og margt hefur verið vel gert, ég bent á nokkur dæmi, en ávallt má bæta hlutina. Og síðast en ekki, síst the computer often says yes hjá hinu opinbera þegar við lítum á staðreyndir á dæmi og þannig á það einmitt að vera og takk fyrir og ég vonaði eftir að ég ánægilegt viðskiptaþing.